Taimole mo fasidi. Ole mta upule te tau mo fai e fa mala malama le mea lea. Ole maule au mai fa pea se ilonga e o le tu o lo tu malo. Ona toa maua lea o fa manuanga mo le tu malo ele ole sa ole ole maule ele ole se lea mau. Awas ole so se fenga malo e tu la. So se fenga malo e tu la. Ita ile tunu. Ita il fenga malo. E whaavai ana whainga whaavai lunga o pūlenga le. Good governance. Ma me voi lea leitu la fono. E fua i ele whaasoa. E ma o tātou o tunu o voi o le tunu o e whaavai le tua. O tātou whainga malo ma whainga whaavai alo tātou malo. E whaavai lunga o le whaakeri siana. E le se whaawhaila o le maule le au mai. E whaapito. Whaapito le whaasoa o te mau ainga manuia mo le tunu. Ele o se fa kewisiano le. Ma ele o se fa demokrasi fo ile. Ma ele o ni pulenga le ile. O le mela ne le te fa no ile maule au mai fa pe. Se ilonga yo ile tu o lo tu malo ona mau ile fa manyanga mole moi tu malo. Ma to vai te le mau. Mela ngona ele fa no ma ele fa pe nani fainga malo sa mo. Ma ila o foi ia vai ele mele o le fela ave se ia ia fenga fa vai lo fa vai le fenga malo lo tu lai nei I mau ia se ave I fa pia I lo tanto nunga oni mau vai tele mai se mai le e te tau na fa manino le mele ina ia awane ita ina se ia ile fina ngal ia me se ve le sila man fa fonga le tu o to le ne pen eta o le mapo to la fa pen la lo tu la fon fenga pooling ana nei pen e so na lo o a fa te ingen fai ona e au mai e nango ngoi me le to langa le o e fe mai ele sa o le tu tu no ba mai o fa te inga fengo fia le mele o le mele lo ni blocket o fa te inga fengo fia le manino o va le manino le mele il fa so ne le malo ia le mele blocket le million o le tu sa mai tu malo ele fa pia na tu malo fio e fai pule ia lo ile tu o le malo o le utasia mai tu malo mai lima sfulta se le tu e fa pia la voi la fa so le na lo ini so ni molto e fa na ulia on se la lima sfu o le utasia male tu I tangata no ma sa mo o le pine fa maulia ia o fainga malo fainga fa vai ele e fu ilunga principles of good governance melalia ile maule o mai fa pia se ilunga si mai vai te le ma mai ele te tau on te ina se ele fina ngalo le tu